Agengnyané pesaing kredit antuk bungan ringan majanten akéh kapanggihin galahé mangkin. Sangkaning punika, LPD taler ngaptiang mangda prasida nyalurang KUR majeng krama antuk maprakanti sareng bank sané wénten. Parindikan punika kabaosang Ketua BKS LPD Buléléng, Madé Nyiri Yasa, ring makudang-kudang galah sané sampun lintang. Manutnyané, pakibas sané karepin LPD ring pungkuran puniki wantah pesaing sareng lembaga keuangan tiosan sané karasayang sayan ageng. Tiosan punika, akéh bank taler nanjang kredit usaha rakyat antuk bunga sané daat kidik, mawinan dados tetimbang saking calon debitur. Kantos mangkin debitur LPD wantah ngandelang kawéntenan nasabah saking désaipun soang-soang. Kawéntenan program KUR puniki kakantenang ageng pawasanaipun, ngawinang akéh nasabah ngruruh KUR. Ipun ngaptiang KUR mangda taler prasida kasalurang antuk LPD. Lemparan KUR ke desa, kemudian bank sudah masuk desa gitu, tentu di pelemparan itu karena ada KUR gitu, KUR-nya kan bukan dana bank itu, adanya dana pemerintah yang disalurkan melalui bank, itu bunganya sangat kecil, tentu itu akan menjadi tumpuan atau perbandingan ya para debitur kita. Itu menjadi kendala gitu. Makanya usulan kami kalau bisa ya KUR itu juga disalurkan melalui LPD yang sehat, apakah channeling, apa executing, itu kan artinya ada kerja sama lah, jangan diserobot-serobot langsung ke desa itu. Akhirnya kan ini mitra kerja kalau dengan BPD ya biar teruslah ada koordinasi komunikasi gitu. Mapaiketan ring pidabdab SDM, BKS LPD nguningayang kasiaganipun ngicén pendampingan ring penyaluran KUR majeng LPD sehat ring Buléléng. Komang Yuda.